Us, anaqwan chik tinxik chi xk'eb'al jun xpatz'om malaj jarub'aq chi xpatz'om re li tzolonel a'in qayehaq naq a'in jun aj nawonel pe yaal jo'kan naq chanchan naq tinxik chi xpatz'b'al k'a'aq re ru re qilaq chan ru naq t-elq li k'utb'esink a'in. Chan xatkil ch'ajom ma sa laach'ool. Sa linch'ool, b'antiox ut laat. Ah, us. Jo'kan ajwi' sa linch'ool tojo'aq aawe. Ah, us. Ani ut laak'ab'a'? Ink'ab'a' laa'in aj Rubén Ernesto Kekchi. Ah, us. Jarub' chihab' wank aawe, Rubén? 16 chihab'. Ah, k'aru nakatb'aanu? Ma nakattzolok malaj nakatk'anjelak? Nakin, nakintzolok sa' li tzoleb'aal. Ah, b'ar wank laawochoch, Rubén? Aran sa' li k'aleb'aal taqe'q. Ah, us. K'aru raj nakawaj xyeeb'al reheb' li komon malaj reheb' li poyanam te'ril li muhel a'in? Tinye naq te'xtzol li aatinob'aal q'eqchi'. A'an ch'ina'us cho'q re laj tzolonel, chanchan naq yookin chi xtzolb'al laa'in. Us, b'antiox aawe ut chanchan naq li muhel a'in mare ani junaq t'ilok re ut mare t-oq ajwi' chi tzolok, yaal.